Engko' sokka ghi' rèpot, Ustaz. Jhân engko' ghellâ' rowa. Rèpot sè tang mangalantangnga. Rèpot sè adhâghângnga. Rèpot sè mokka'a toko. Rèpot sè atanèya. Rèpot sè jâgâ kalènjhârra. Rèpot sè nakala polè. Rèng maghâring mon ngajhi rowa. Rèpot sè nakal. Ha? Rèpot sè konjhânganna. Konjhângan ta' ambu sakalè tadi. Ya, asygol, bânnya' karèpotan, wa ahwal, bânnya' tèngka. Salon ilmu sèttong dhisa ghân petto'. Rèpot sè abubuwâ, rèpot sè alalabâna, rèpot sè nyandhâ' rèng ghâring. Nèka asygol. Sibuk rè nemmo kesibukan mol. Dhâddhi engko' sokakè, mon ta' ngala' kasempadhân ngajhi rèya, aghâma rèya, calaka' ka budi. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. Ajhâr, mutlak, belajar, pèkkèr, pas sampè' ngartè. Bâdâ è korong atè abâ', pamampu kakè malaèn orèng laèn. Karna kakè laèn arè aranca'. Andi' binè, andi' ana', andi' tatangghâ. Arèya kakè, èdhukanè rajâ kakè mon ta' malaèn ana'na, binèna, tatangghâna. Ghu-lagghu masalah è ajunanna Allah Ta'ala. Arèya, parlona sè ngajhi. Dhâddhi sè ngajhi bânnè kèng terro mokka'a madrasah, bânnè. Sè ngajhi bânnè kèng terro mokka'a pesantren, bânnè. Tapè sè ngajhi rèya memang kawâjibhânna kakè. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wa fi riwayatin wa muslimatin. Nyarè èlmo rè wajib dâ' orèng lakè' Islam bân orèng binè' Islam. Ya. Olo-olo engko' ngoca' kakè èsellengngaghi bi' engko', sabâb satèya rèya fi ladaina asygol wa ahwal. Engko' sokakè rèpot satèya. Jhân engko' ghellâ' rowa. Rèpot sè tang mangalantangnga. Rèpot sè adhâghângnga. Rèpot sè mokka'a toko, rèpot sè atanèya, rèpot sè jâgâ kalènjhârra, rèpot sè nakala polè. Rèng maghâring mon ngajhi rowa. Rèpot sè nakal. Ha? Rèpot sè konjhânganna. Konjhângan ta' ambu sakalè tadi. Ya, asygol, bânnya' karèpotan, wa ahwal, bânnya' tèngka. Salon ilmu sèttong dhisa ghân petto'. Rèpot sè abubuwâ, rèpot sè alalabâna, rèpot sè nyandhâ' rèng ghâring. Nèka asygol. Tapè engko' sokakè sè fardhu ain kodhu ngala' kasempadhân. Dhâddhi, contona kana malem tèyang engko' ukton konjhângan tadi. Engko' tanya'aghi orèng. Tanya'aghi orèng, tanya'aghi bhâlâ engko'. La bhâlâ berangkat kabbhi. Tapè engko' pengko, engko' morga ghâllu. Marè moro ko' mangkat. Cè' rèya la, mon ta' kasampèyan rèya, lanon ghân 7 bulân. Pas ta' ngajhi la, pas. Sing ta' ngajhi bangkrut. Sabâb aghâma rèya, aghâma rèya odi'na kalabân èlmo. Innama yahyal ilmu ad-din bil ilmi. Odi'na aghâma kalabân èlmo. Pas orèng bodho kakabbhi, calaka' aghâma. Bangkrut. Jadi, akal tongghâlla pintera, èajhâk kerja sama kompak è antarana ghurun moso morèd. Bâkton ngajhi-ngajhi, bâkton morok-morok, harus. Dhâddhi bâdâ rèya ompamana bâdâ pangajiân, kompol sabhârâng majelis. Panèka kèng ngodi'in panèka, artèna mon tadâ' panèka bangkrut ongghu jhâghâ. Orèng ato-sèto ampon mangkèn. Lako panèka, lako panèka, lako panèka. Nemmo malolo kalakowan orèng. Non ghellâ' non. Ghân negghu' HP saos, ponapa sè korang è HP? Orèng ato'at bâdâ è dâlem. Orèng amaksiat bâdâ è dâlem. Bâdâ è kor-ghuna, rèpot sorèng sè adâ'. Sampè' tembus ke luar negeri panèka è HP. Bâdâ politik, bâdâ panèka, bâdâ panèka. Ampon, padâ so andi' bhâreng sèbu HP sèttong. Dhâddhi alam orèng mangkèn ampon la atamba laèn so lambâ', mon lambâ' panèka urusan sorèng Sorbhâjâ misalnya, samènggu aghi' ya, engko' ketemmowan so akè. Samènggu. Tapè mon mangkèn ta' osa seminggu, sekarang juga. Saya ndak bisa, sekarang juga dikirim. Nah, ha? Lè-mellè, jual beli satèya lèbât HP. Dhâddhi satèya sibuk rè nemmo kesibukan mol. Dhâddhi engko' sokakè, mon ta' ngala' kasempadhân ngajhi rèya, aghâma rèya, calaka' ka budi. Calaka'. Sènga' amanat.